Pamiarsa, sampun langkungan awarsa, pandemi COVID-19 nglimbak ring jagate rumasuk Indonesia. Pesanan ageng taler katampenin Bali. Nanging ring tengahing pandemi, alih fungsi lahan ring Bali kakantenang dahat tedun. Parindikan inucap kabaosang olih Kepala Balai Pengkajian Teknologi Pertanian Provinsi Bali, I Made Rai Galai Lintang, ring acara panen bersama ring demplot varietas unggul baru, padi khusus dan padi spesifik ring Subak Pengembungan, Desa Tegal Jadi, Kecamatan Marga, Tabanan. Sedurung pandemi COVID-19 nglimbak ring Bali, ketahnyane pertanian sane kauwah kawigunanipun kantos 700 hektar. Nanging ritepengan mangkin pauwahan lahan pertanian kakantenang tedun kantos 11 hektar nyabran warsa. Dengan adanya COVID-19 ini, alih fungsi lahan di Bali biasanya rata-rata 700 hektar per tahun. Semenjak terjadinya COVID ini mendekati hanya sekitar 400-an hektar per tahun. Jadi ada implikasi positif dari aspek alih fungsi lahan, tetapi dari aspek penyerapan tenaga kerja untuk di teman-teman sektor pariwisata cukup kurang menggembirakan, jadi kasihan mereka. Semoga COVID lekas berlalu, pertanian jaya, bisa mendukung pengembangan pariwisata di Bali. Ring tengahing kahaning degdeg, pabuat pangan ring Bali awarsa tambis 20 yuta diri. Punika mawinan ring Bali muatang pisan antuk klimbakang tanaman padi sane madue kualitas tur fungsi sane kabuatang sektor pariwisata, minakadi beras merah utawi beras hitam. Sajeroning makauripan ring Sima Dresta Anyar, krama kaptiang nenten ngluputang pamargin prokes, prokes 6M, pola hidup sehat bebas COVID-19 inggih punika ngangge masker, jaga jarak, ngwangsuh tangan, nenten malelungan, nincapang imun saha anut ring pawarah nepasin COVID-19. Indrawan, Bali TV.